TMTV channel or torfóttun aijja 24 tarík February 2022 bicibbaror hóbor loi onorar muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarkátuhu. Februarir 21 taríkor mazé ICJ court-ot Rohingya genocide-or case-ore dui mottor hearing gorédde híbar mazé Bormar military hókumotor torfóttu nomainda dhái giyé dé híba de hízara ukil dóijje dé híine ICJ court-or mazé Rohingya genocide-or case-ore Gambiyaye forigazi ói kúli nofaré en hoiyóre keénkuwa gorí caule cá diyé dé yíanor mukálef. Februarir 23 tarík gotá hailla Gambiyar torfóttu ukil dóijje dé hítara hondilla gorí juab diyóre caule cá diyé. EU torfóttun ASEAN olla buliyóre nomainda hísafe zimmadar diyé dé Igor Driesmans hoóde híbare Bormar decólla yó special nomainda hísafe zimmadar diyé en hoiyóre EU torfóttun elan goijjé. Bormar mazé military power-ore hári loiyóre baade public ókkolore larai saladde héçe estemal goríbolla Cína de Raciyaye plane ókkol, dhoóñr dhoóñr hás hátiyar ókkol Bormar military hókumotore modot gorér en hoiyóre UN or torfóttun elan goijjé. Aijjar hóboror mazé hóbor inor babote tafsiror sáte boyan gorá zaibou. Hétolla zedún Rohingya musolman bái boinain ókkol onorá añárar hóborore fúnor, hár uggwá Rohingya musolmanor bái boinaindor héçe share goríbolla aros gorá zar. Rohingya genocide-or case-or babote ICJ court-or mazé Februarir 21 taríkot dui mottor hearing goijjé dé híbar mazé Bormar military hókumotor torfóttu nomainda dhái de hítara ukil dóijje dé híine foila sáator mazé hearing diyé. Hítara hearing diyóre caule cá diyé dé héçe Gambiyaye Rohingya genocide-or case-or babote ICJ court-or mazé case kúli nofaré en hoiyóre hítara keénkuwa goijjé. Gambiyaye OIC zagar mazé tíyaiyóre ICJ court-or mazé case kúille dé. Ar Gambiya hoóde híyan Bormar loiyóre honó taallukat no. Zulum háiye dé híin Rohingya musolman zulum háiye dé. Hétolla buliyóre Gambiyaye Rohingya genocide-or case-ore ICJ court-or mazé kúli nofaré. Hétolla buliyóre ICJ court-ottu Rohingya genocide-ore kobul nogorón sa en hoiyóre Februarir 21 taríkor mazé hearing goijjé dé thaimor mazé Bormar military hókumotor nomaindar dhái de hítara ukil dóijje dé híine héndilla caule cá diyóre boyan goijjé. Boyan goríyóre baade Februarir 23 tarík gotá hailla buidbare Gambiyar torfóttun ukil dóijje dé Dhoda Jellu hoóde híbaye tokurir goijjé dé thaimor mazé Gambiya ehón ICJ court-ot Rohingya genocide-or case kúille dé case yíanor babote OIC loiyóre honó baza nái, OIC zagar mazé tíyaiyóre kúille dé no. Genocide-or case hoóde híin international zedún dec ókkol asé beggún loiyóre taallukat asé, beggún loi concern asé. Hétolla buliyóre international court-or mazé Gambiyaye forigazi óiyore case kúli fare en hoiyóre ICJ court-ot case kúli fare dé kanunor article nombor uddúa gotá hailla tokurir goijjé dé thaimor mazé hítara boyan goijjé. Hítara boyan goijjé dé héçe Gambiyaye ICJ court-or mazé Rohingya genocide-or case kúledde thaimor mazé UN óite OIC-r 57 dec ín beggúne support goijjé dé hétolla buliyóre ICJ court-or torfóttun Rohingya genocide-or case-ore sáit goríyóre genocide-or bicar yían hámaká gorí za foribó en hoiyóre híbaye tokurir goijjé dé thaimor mazé boyan goijjé. Híbaye boyan goijjé dé héçe yar age ar motto ICJ court-or mazé Rohingya genocide-or case-ore hearing goijjíl dé thaimor mazé Bormar hókumotor nomainda ókkole inkar goijjíl. Inkar goijjíl dé híinore ICJ court-ottún clear cancel goríyóre provisional measure donor zoriya Rohingya genocide-ore sóoli faijjé en hoiyóre híbaye boyan goijjé. Híbaye boyan goijjé dé héçe ehóno Bormar military hókumotor torfóttu nomainda dhái ICJ court-or mazé házir óiye dé hítara ziín niki tokurir nama diyé híin honó maáni nái. Sára duniyar kanun loiyóre sailé honó kessú iín boni nuaiyé, beggúlun uldha. Hétolla buliyóre Bormar military hókumotor nomaindar torfóttu adde hítarar ukil ókkole caule cá diyé dé híinore ICJ court-ottu clear cancel goríyóre lattar mazé Rohingya genocide-or case-or babote fáisala nama nelai zaibolla buliyóre aros goijjé. Rohingya genocide-or case-or babote ehón ICJ court-or mazé dui motto hearing soledde, hearing ibare February-r 21 tarikor mazé foila sátot hearing goijjé. Foila sáator din Bormar militarir hókumotor nomainda de hítarar ukilore saik goijje. 23 tarikor maze Gambiyar torfottún ukil dóijje de hítarare saik goijje. 25 tarikor maze ar motto Bormar torfottún nomainda de hítarar ukilore saik goriyore 28 tarikor maze Gambiyare ar motto saik goriyore dui mottor hiyarinor thaimore furaibo. Goto hailla ICJ kuthor maze Gambiyar torfottún ukil dóijje de Dhoda Jollu adde ar zin niki oinno ukil ókkol asé, hítara beggúlune Rohingya jenosaidor keisore ICJ kuthor maze hondilla gori kúli fare de inor babote hítarar artikel nombor uddá pec goriyore hítara coleca diye. Ín torfottún Asieng olla buliyore nomainda hísabe zimmadar diye de Yugur Trisman hode híbare Bormar decolla yó especial nomainda hísabe zimmadar diye en hoiyore EU torfottún Februarir 22 tarikor maze elan goijje. Bormar decor cánti lade demokresi anibar babote Asieng loiyore adde UN e kucíc goredde hínore modot gori zaibolla buliyore EU torfottún Bormar decolla especial nomainda hísabe zimmadar hísabe híbare zimma diye de en hoiyore EU torfottú boyan goijje. EU torfottú zimmadar diye de híbaye Asienge Bormar mamlare fañsán corotor uore faisala goribolla kucíc goredde inore amolor uore anibolla lattar maze ham gori kucíc gori zaiyum en hoiyore boyan goijje. Yengungor maze asé de Fransor embasidoror ofisor torfottúno EU torfottú Bormar decolla especial nomainda hísabe zimmadar diye de yiánor babote beca beci estekbal goriyore Bormar mamlare faisala goribar babote Fransor torfottú zendilla modot gori za fore hendilla modot gori zaibo en hoiyore boyan goijje. Ehón Bormar maze military powerore hári loiyore baade pablik ókkolore terrorist sontarasi mamla gore lorai saladde héçe dhoóñr dhoóñr hásatiyar ókkol estemal gorer, pelein ókkol estemal goriyore bumbari goredde hínore ehón Cina de Raciyaye modot gorer en hoiyore UN or torfottú zimmadar Thomas Andrews e boyan goijje. Thomas Andrews e boyan goijje de héçe ehón Bormar maze military powerore hári loiyore baade pablik ókkolore lorai salai zulum goredde, zar zar pablik ókkol mari feledde iín sára duniyaiye zane. Sára duniyaiye zane de thaimor maze UN or Security Councilor memberor dec Cina de Raciyaye pablik ókkolore lorai saladde héçe estemal goribolla buliyore pelein adde dhoóñr dhoóñr hásatiyar ókkol modot gorer en hoiyore Thomas Andrews e boyan goijje. Thomas Andrews e boyan goijje de héçe Bormar militarir hókumote hítarar power thikai rakí no fare fán sára duniyar torfottú Bormar militarir hókumotore hásatiyar ókkol besa bon goribolla, sosodori bebsa goira ókkolor uore keliyar pabondi lagaibolla buliyore aros goijje. Yukrenottún state diyanore bagi dhai ókkole sira gori loiye de hínore sira dec hísabe Raciar President Vladimir Putine mani loiye en hoiyore sain goriyore baade UN or Security Councilor maze goto sombare emergency meeting uggwá goijje. Yukrenor Donetsk, Luhansk buli hoiyore state diyanore bagi ókkole ehón kobza goijje de hínore Raciyaye tará uan dec hísabe mani loiye en hoiyore sain goijje de yián Yukrenor sovereigntyre aiccó aiccá anare thipa goijje en hoiyore UN or Security Councilor maze Amerikar torfottún nomainda hísabe zimmadar asé de Linda Thomas Greenfield hode híbaye boyan goijje. Híbaye boyan goijje de héçe ehón Raciyaye goredde inore saile sára duniyar kanunor uldha, UN or charteror uldha en hoiyore híbaye boyan goijje. UN or maze Raciar torfottún nomainda hísabe zimmadar giye de híbaye ehón Amerika óite NATOye mamela goredde inore saile lorai óibolla buliyore bol dedde, theli dedde héndilla en hoiyore híbaye boyan goijje. Yukrenottún sira óiye de state diyan hínor maze cántir babote military ókkol di feçaibo en hoiyore boyan goijje. Yukrenor state diyanore ehón Raciyaye tará uan dec hísabe mani loiyore sain goijje de yiánor babote EU adde Pacificor dec ókkole beca beci mozbutor sáte condemn gorer. Amerika, EU, British, Raciya ine boithokor maze boiyore ehón Raciyar uore pabondi lagaiye. Raciyar uore pabondi lagadde inor babote Japane yó hítarar loi sát diyóre mili ham gorí zaibo en hoiyóre boyan goijjé. Ehón Raciya de Yukrenor mamela inor zoriya sára duniyar uore asór óibo en hoiyóre Doin Koriyar presidente boyan goijjé. Híbaye boyan goijjé de héçe ehón Raciyaye gorédde inore sailé Raciyaye Yukrenor uzu hamla goríbolla buliyóre ful monca loiyóre gorédde en hoiyóre híbaye elan goijjé. Raciyar president Vladimir Putine elan goijjé de héçe ehón Amerikar de Neto Raciyar oulat golér gái. Aij foijjonto añára nizam mari táikkum niki, añára fol niki en hoiyóre híbaye boyan goijjé. Híte boyan goijjé de héçe Raciyar sikuritir mamlar babote Raciyaye sinta gorédde inore Amerikar de Netor muúntun zahér goijjé, kintu hínor babote hítara honó kessú juab no de en hoiyóre Raciyar president Putine boyan goijjé. Mamla ibár mazé ehón duniyar zedún niki dec ókkol asé, iín beggúlun húciyar táibolla buliyóre Cinar foren ministaror ofisor torfóttun hotá hoibar ejazot asé de Wen Wenbin hoóde híbaye boyan goijjé. Ehón Yukrenottún bagi ókkole kobza goijjé de estet diyanottún maiyafuain adde gurafuain ókkol beggún lariyóre Raciyar mazé loizaibólla buliyóre bagir dhair torfóttun elan goijjé. Zaga hínottún 7 lak foijjonto manúic ehón Raciyar mazé loizargói. Hítara elan goijjé de héçe Yukrene estet inor mazé hámla gorí larái salaibar asé de hétolla buliyóre manúic hínore Raciyar mazé loizargói en hoiyóre boyan goijjé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.